Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Ba akaba sanak, lai sehat-sehat J. Semoga sanak nan menonton videoku dalam keadaan sehat amin. Kaliko ajomin majak sanak rounding, mulai dari cubadak mentawai sanak. Untuk sanak nan alun subscribe silahkan di subscribe dulu yo. Follow akun TikTok dan Instagram CCTV, Pariaman yo sanak. Mau kasih banyak sabalun yo sanak. Selamat menonton sanak. Ikolah tiboak di Koto Marapak sana. Jalan ba aspalnya sana. Kesasar awak sana, babaliak amuah ikonyo. Ragulo waksana, ndak mulus jalan nilai do. Baliak lolah wak baliak sana. Turun wak tempat jalan tadi lihat sana.
Bisikowak tibonyo sanaka. Kita memasuki desa Talagosaria. Kini kita memasuki desa Batang Kabuan. Kita berada di Desa Jatimulia.
Sekian dulu sanak video Ajomin Kaliko. Nantikan video Ajomin berikutnya sanak.